Genda za gusoma mu butumwa bwa Yesu Kristo nk'uko bwanditswe na Yohana 20 ku murongo wa 11-18 harimo Izahake na wacha soma Luka 24:13-31 hanyuma mwarimu Parasida cha soma aho nyine muri Luka 24:36 kugeza kuri 43. Turasoma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Maria ari ahagaze hafi akirira ararira arunama arunguruka mumva abona marayika babiri bambaye impuzu zera bicaye umwe ku mutwe uwundi mu mirambizo yaho ikiziga ca Yesu cari kiryamye. Baramubaza bati, mbega mukenyezi urizwa niki? Nawe ati, nuko bakuyeho umwami wanje nanje nkaba ntazi aho bamushize. Avuze ivyo arakebuka abona Yesu ahagaze, ariko ntiyamenya ko ari Yesu. Yesu aramubaza ati, mbe mukenyezi urizwa niki? Urondera nde? Nawe yiyumvira ko ari umurimyi waho, aramubwira ati, mugenzi, namba ari wewe wamukuye hano, ndangira aho wamushize ndamukureyo. Yesu aramuhamagara ati, Maria. Nawe aramwishura aramwitaba mu Giheburayo ati, Rabuni, risobanurwa ngo mwigisha. Yesu aramubwira ati, ntunkoreko kuko ntaraduga kwa data, ariko genda kwa bene data ubarire uti, agira aduge kwa se ari we so, kandi ku mana yiwe ariyo mana yanyu. Maria Magadalena aragenda abarira bigishwa inkuru ati, nabonye umwami. Abadondera ivyo yamubariye. Amen. Turasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka igice ca 24 ku murongo wa 13. Umutwe w'amajambo aravuga ngo Yesu yiyereka abigishwa babiri mu nzira ija Emausi. Turasoma, uwo munsi nyene babiri muri bo bari mu nzira baja mu mihana ahitwa Emausi, hari nko ku birometero 11 kuva i Yerusalemu. Bavugana ivyabaye byose, bakivugana babazanya. Yesu ubwiwe arabegera ajana nabo, ariko amaso yabo atabwamwo uruhuni ngo ntibamumenye. Arababaza ati, mbega ivyo mugenda murabazanya nibiki? Barahagarara bijiriwe. Umwe muri bo yitwa Kileyopa aramwishura ati, mbega ni wowe gusa watsi indaro Yerusalemu utazi ibyabayeyo muri iyi minsi? Arababaza ati, nibiki? Baramwishura bati, ni vya Yesu Umunyanazareti, yari umuntu avugishwa n'Imana, akaba umunyabushobozi bwinshi mu byo yakora no mu byo yavuga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose. N'ivyuko abaherezi bakuru n'abashinga ntahe bacu bamutanze ngo acike urubanza rwo gupfa bakamubamba 21. Kandi twari twishimiye yuko ari we azocungura Abisirayeli, kandi kigeretse ko ubu n'umunsi ugira gatatu uhereye aho ivyo vyabereye. Mani dufashe. Umurongo wa 36 kumanuka. Yesu yiyereka abigishwa biwe. Bariko baravuga ivyo, Yesu bwiwe ahagarara hagati muri bo, arababwira ati, amahoro abe muri mwebwe. Ariko bafatwa n'ubwoba bacika ivutu, bagira ngo n'umuzimu babonye. Arababaza ati, kibahagaritse imitima niki? Kandi niki gitumye muburanisha imitima?
nimurabe ibiganza vyanje n'ibirenge vyanje mumenye ko ari je ubwanje, nimunkorakore murabe kuko umuzimu utagira inyama n'amagufa nk'ivyo mumbonana. Avuze ivyo abereka ibiganza vyiwe n'ibirenge, akanyamuneza kakibabujije kuvyemera, bariko baratangara. Arababaza ati hari utwo kurya mufise hano? Bamuha igihimba c'ifi yokeje, aracabira akirira imbere yabo. Imana ishimwe. Yesu ahabwa icubahiro. Naya majambo tugiye gusangira muri uyu mwanya, tugiye kumva ijambo ry'Imana. Ndaguhaye kazi rero dusangiriye potaje yo mu gatondo, kugira wumve mu mihogo ko hugurutse, ufungure neza. Kazi twumvise muri ubu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, inkuru z'abantu bane. Abantu bane, Mariya yazindutse kare ahagarara imbere y'imva ya Yesu aho bamuhambye, ariko ararira. Bibiliya niko yatubwiye, yunamye arungurutse imbere mu mva, aboneye abagabo babiri, abamarayika bambaye impuzu zera basa neza. Bibiliya yatubwiye yuko umwe ari ku mutwe waho Yesu yari aryamitswe, ahandi naho uwundi ari mu mirambizo. Hanyuma twumva umuntu agira kane, Yesu Kristo. Mariya akizazaniwe ibyabaye, Bibiliya yatubwiye yuko arungurutse abonye ibyo, arababaza atari hehe? Baramwishyura ati si hari. Ntari hano, ntakiri mu bapfuye. Ntakiri mu bapfuye, urondera umuzima mu bapfuye. Namba hariho izuka, hariho n'ugupfa. Namba hariho ubwiza, hariho n'ukubora. Yesu nashimwe. Kuko ikintu iyo kitaboze ntikiva mu ibyiza. Yesu nahabwa icubahiro. Iyo umuntu agiye kurima agateragira ibiharage, biba ari byiza, mugabo kugira ngo bimere bibanza kugira gute? Bibanza kubora, hanyuma bikazuka bifise ubugingo. Yesu nashimwe. Yesu ageze mu mva rero, Bibiliya iratwereka uko Yesu yapfuye. Ubu tuvuga izuka, ariko n'ugupfa twoce ko gatoya. Yesu yarapfuye, kandi Yesu ntiyishwe n'abanyamahanga. Yesu yishwe n'abakuru n'abaherezi n'abajanama b'isinagoge b'ishengero. Yesu nashimwe. Kandi Yesu yishwe nande? Yishwe n'abo yagiriye neza, abo yazuriye abana babo. Ibuka wa mwana wa Yayiro, bahuye yikoreye ikigagara ariko aragenda, bagiye kumuhamba. Aravuga ati tura, baratura, ati zuka mukungu genda. Aravyuka aragenda. Yesu nashimwe. Ariko hageze kumubamba, se na nyina naho bivuka nta numwe yamuvugiye. Basemerera bose ngo nagire gute? Ngo nabambwe. Ariko usomye Bibiliya neza, ukayitegereza, Bibiliya iravuga akantu katoyi narinzi yuko umuntu w'Imana adashobora kuba afise muri we. Kari muri Matayo 27 kuri urya murongo wa 18, n'akantu bariko babaza Yesu. Icegera ca Kaisari aramubaza ati umwami w'Abayuda, nawe acavuga ngo ugize gute? Hanyuma icegera ca Kaisari kiramwitegereza, kiramubaza ati ko abakuru b'abaherezi bakureze byinshi, mbega ko abashinga ntahe b'ishengero bakureze byinshi ntiwisigura? Bibiliya ivuga ngo kica kiratangara cyane kubona atakintu na kimwe yishuye, kubera yari mu buntu bw'Imana kandi yarazi icyo agiye gukora. Ariko kuri urya murongo wa 18, Pilato abagiye ngo ndamugire gute? Abantu bose bavuze ngo iki hajya haruguru, bavuze ngo nabambwe. Nta numwe yubatse kuvuga ati yaranzuriye umuntu. Hari abantu yakijije,
hari abanyabyaha bihanye, hari abagarutse kuri Kristo bagarutse kuri we. Oya, bavuze ngo bose ngo nagire gute. Ariko umuntu yakuzuriye umuntu yapfuye, yazuye Lazaro babona, nta numwe yigeze avuga ati yarigeze kuzura Lazaro ntabambwe. Bose bavuze ngo nabambwe. Ibihe bishitse nta numwe ashobora kukuvugira. Yesu nashimwe cyane. Kiretse Imana igize gute ikuvugiye yonyene. Ariko kuri urya murongo wa 18 havuga yuko ngo kuko yamenye yuko ishari ariryo rigira gute. Nari nahavuze muri Matayo 27 ku murongo wa 18. Pilato yamenye yuko ishari ariryo riko riravugisha abantu ngo Yesu agire gute. Rero ni wakora igikorwa c'Imana neza, umunyeshara arenga impande yawe, ntuzo ugire ubwoba. Uwo nyene muri kumwe arashobora kumunyeshari agatuma ugira igitsitaza, kuko Bibiliya ivuga ngo bazobatangwa mwicwe mutonagugwe, ariko muze munezerwe kuko ubwami bw'Imana kuri mwebwe buzoba buri hafi. Ntuzutsitare rero. Tugaruke aho twari tugeze. Twari duciye ukungene Yesu yapfuye n'icyatumye kimica Yesu. Abo yagiriye neza ko ari bo bamwishe. Barya nyene nta numwe yigeze kura kururima imbere y'abantu numwe ngo avuga ati uyu n'umunyengeso nziza aragororotse ntihagire ico mumugira, kiretse muka Pilato yamubwiye ati ntuce urubanza rw'uyu mugororotsi gusa, ati nababajwe mu ijoro kubwiwe. Yesu nashimwe cyane. Pilato rero bageze kumuhamba bacamubwira ati mushinga ntaho dufashe, uyu mugabo akiriho yavuze yuko azopfa akazuka, turagusabye tutize abarinzi baturindira imva yiwe ntagire gute, ntazazuke. Iyo turabisoma mu butumwa bwiza bwa Matayo 27 murongo wa 32 cyangwa 28 ku murongo wa 11. Niho murongo wa 11 muri Matayo niho tubona abantu ba mbere canke batanguye gutanga igiturire. Abantu batanga igiturire. Mugabo aba barinzi ndabemera. Bibiliya ivuga ngo babahaye amahera menshi kugira ngo bavuge ko babivye. Bari babarinze mugabo bamubibanye. Mugabo bobo bayakira bayashira mu mufuko n'amabara yari sinomeza neza ko bayahikenye. Mugabo baca bagenda bavuga ko yagize gute, yazutse, kuko base kuvuga ikinyoma bavugisha kuri. Yesu ntashimwe cyane. Kuko hakuye ku 62 havuga yuko basabye ngo abaha abarinzi. Pilato nawe atari yarihanye, yarizera ko Yesu ari umwana w'Imana. Yesu nashimwe. Amubahaye yavuze ngo genda mubarindisha uko mwebwe mugize gute, mubizi, kuko yarazi yuko ategeze kugira gute, kuzuka. Yesu nashimwe. Bibiliya ivuga yuko bazana ishashara bahoma kumva abarinzi babona, kugira ngo ntibaze kuvuga ngo bamubibanye. Ariko abaca mu ryahumye agira gute, agira gute, arazuka. Naho rero twabonye Mariya aje mu gatondo ashitse kumva ya Yesu asangira arangaye. Bibiliya yatubwiye ngo acatangura kugira gute, kurira. Arungurutse imbere abonayo abantu babiri. Arababaza ati umuntu wanje arahari hehe? Nabo baramubwira ati urondera iki umuntu muzima mu bapfuye? Yesu nashimwe. Yesu akebutse gutya abona barahagararanye. Erega hari umuntu agenana na Yesu atamubona, bahagararanye ariko atamubona, amukorako ariko atabona ibitangaza ariko arakora kuri we. Yesu nashimwe. Uyu mupfasoni acaramubaza ati nyakubahwa,
wonyereka uyu muntu wanje Yesu aho mwamushize. Ati kuko yari hano none si yari, ababaye ariko ararira. Bibiliya yatubwiye ngo Yesu acamuhamagara mu izina ati Mariya. Amaze kumuhamagara mu izina acamenya izina rya Yesu, acayumva ijwi rya Yesu ararimenye. Yesu nashimwe. Icompa kuri wa munsi akazoguhamagara izina ukaryumva ukarimenya. Amina. Amuhamagara mu izina. Mariya caramumenya ati Rabuni, nawe acamugira ati ntunkoreko. Amubwira ati genda ubwire bene data. Yesu nashimwe. Genda ubabwire ko ndiho ndi muzima. Genda ubabwire ko nazutse. Nawe we yaragutumye. Yavuze kwa bene data. Abigishwa bari mu gatengo biyugaranye, ntibari bazi ibyabaye, bari mu nzu y'inyuma bameze nk'abantu baboshwe. Acavuga ati genda ubabwire bene data ko ndi muzima nazutse. Yesu nashimwe cyane. Yaragutumye, najewe yarantumye tuje kubwira abantu ubutumwa bwiza, tubashingira intahe ko Yesu yazutse. Yesu aguhezagire. Yaragutumye harya mu nzi wawe mushinga ntahe, ugenda ubabwire ko Yesu yazutse. Mupfasoni yaragutumye ubabwire ko Yesu yazutse, kugira ngo ubugingo bw'abantu buhinduke. Ntiyamumenye ko yari mu bwiza, aramubwira ati ntunkoreko, keretse nshitse kwa data. Yesu nashimwe. Bibiliya ivuze yatubwiye ngo acagenda arirukanga, acarababwira ibyo avuganye nande. Ibyo avuganye nande? Ubona wewe wagenda urirukanga kubwira abantu ibyo bavuganye nande? Wewe ubona wagenda urirukanga kuvugana ibyo bavuganye nande? Na Yesu. Yesu aguhezagire cyane. Wumva mu mutima wo kurakura uri mukavuga ngo yarazutse, uri hagati y'abantu batemera Imana. Wumva woshinga intahe, wumva woshingira intahe bene data. Iki gice ni gice ciza cyane, kandi amajambo n'amajambo mazima. Mariya yavuganye n'abamarayika babiri, yongera avugana na Yesu. Mbewe uvugana nande? Iyo wicaye uri kurasenga, iyo uri mu rugo, iyo uri kuravuga, uvugana nande? Hanyuma twumvise yandi majambo yanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'uko bwanditswe na Luka, igice ca 24 kuri umurongo wa 13 n'uyu murongo wa 36 kugeza kuri 43. Bibiliya yatubwiye ngo wari umunsi ugira kangahe? Kangahe? Ega nitwakurikiranye. Wari umunsi ugira kangahe? Yesu agize gute? Azutse avuye mu bagize gute? Mu bapfuye ari muzima. Abantu babiri bari mu bigishwa ba Yesu. Yesu nahabwa icubahiro. Mugabo ntibari kumwe na ba Matayo na ba Yohana na ba Luka. Oya, sibo barabigishwa ba Yesu, nkuko natwebwe twese turabigishwa bande ba Yesu. Kuko ba Yohana ba Petero bari ahantu biyugaraniye, nta numwe yanababona, bari bafise ubwoba, bari batinye igitsure c'abayuda. Ariko abigishwa ba Yesu bari barakiriye Yesu, bariko baragenda barashinga intahe. Rero tiwe wabonye ibyabaye bwana? Ategomeye ati wa mugabo rega twari tuzi ko azodufasha, akaba umwami, akabana natwe, akaba umukiza, ku ngoma yiwe bikagenda neza. None baraye bagize gute? Baramwishe. N'uyu munsi ugira kangahe? Gatatu. Babiri. Hanyuma Yesu nawe acaraza akorokera muri bo, baca bangahe? Baca bagenda barayaga nande? Nabo bayaga na Yesu. Bamuzi? Batamuzi? Hariho umuntu ajana na Yesu ayaga na watamuzi, utazi ibitangaza akora, utazi ukwari, utazi uko ameze. Barayaga baragenda nawe arababaza ko ati none uwo muntu yarinde? Ati nawe uba ngaha ibyabaye Yerusalemu atabyutse? Ati ni wiki? Ati rega wa mugabo yitwa Yesu,
abaherezi n'abashingantahe b'ishengero. Iyo uza abashingantahe b'ishengero kenshi muca muraba n'imbere siko sa nawe muca muraba ino, bavuze abaherezi muca muraba ino. Atabonyene mugabo saba n'abayuda. Yesu nahabwa icubahiro. Aba ni intumwa za Yesu bahamagawe na Yesu Kristo, bashingira intahe ko Yesu yagize gute, yazutse mu bapfuye. Yesu nashimwe. Hanyuma babigishwa babiri baca baramuga ati wewe uba ngaha atacuzi ataho, tibaramwishe bamugirira nabi, nta numwe yanamuvugiye, nta numwe bamugira uko bagomba. Uyu n'umunsi ugira gatatu. Bibiliya tubwira ngo barajana ngo bagenda ibirometero 11. Ntihari hato, hariho kuva mu Carama uja muri Ville. Urumva bayaza amajambo atari make, bayaze nk'ikintu kirenga isaha. Mugabo igihe hari ingorane aha no muri Ville mu minota 20 umuntu abashitseyo. Ndibuka igihe twara twiruka ngaha abagize ngo toka kure mu Gatumba, bahagira iminota 20 wabushitse mu Gatumba kandi kilometero byinshi. Aba nabo baranyaruka cyane kuko baratinya abayuda n'aharuko, kuko barabigishwa abandi ba Yesu, bakiriye Yesu nk'umukiza wabo, bahindutse bababasha. Hanyuma rero acara babwira ati, bageze ahantu Yesu arazi ubwenge cyane, acamera nk'urengana yanzu bagiyeko, ariko bitiraga ko rose ararengana. Nawe acambwira ati garuka burije, uko baratinya ko uwo muntu bari bamaze kubona ko ari umugenzi wabo, boha bamugirira nabi. Ati garuka katira ngaha. Baca baramukevya baragaruka, baca baricarana, baca batatu, baca batangura gufungura. Bibiliya yatubwiye ngo acafata umutsima arawumanyura, arawubahereza, arabahika, baca barahumuka mu maso ati twari kumwe na Yesu. Yesu nashimwe. Icoma akagukora ku maso ukabona ubwiza bwiwe. Amen. Agahindura ibyawe biba byase guhinduka bigahinduka, ukaba musha mu bugingo bwawe. Yesu aguhezagire cyane. Yesu we, Yesu agejeje aho bamaze kumumenya aca yigumiraho nyene siko bamwe bigishwa bo mwishengero apana abatama ntiyari bwavugane n'aba, aba ntiyari bwababone, aba ntibari bwamubone, ariko bo mwishengero bari bamaze kumubona. Yesu nahabwa icubahiro. Abo yavuganye nabo barabigishwa bo mwishengero. Hari Petero mwumvisemo, hari Yohana mwumvisemo, na Misheli nawe mwumvisemo. Acaraza rero arahindukira. Nurya murongo twasomye uwa 36 kugera ku murongo wa 43 havuga ngo bariko baravuga ibyo Yesu ubwiwe ahagarara hagati muri bo, arababwira ati amahoro abe muri mwebwe. Ariko bafatwa n'iki n'ubwoba, bacika ivutu, bagira ngo n'umuzimu babonye. Arababaza ati nigiki kibahagaritse imitima, kandi mwibaza iki mu mitima yanyu? Nimurabe ibiganza byanje n'ibirenge byanje, mumenye ko ari jewe ubwanje. Nimunkorakore murabe, kuko umuzimu utagira inyama n'amagufa nk'ibyo mumbonana. Avuze ibyo abereka ibiganza byiwe n'ibirenge. Akanyamuneza kayibabujije kuvyemera, bariko baratangara. Arababaza ati hari utwo kurya?
mufise hano bamuha igice c'ifi yokeje, aracakira akirira imbere yabo. Yesu nashimwe. Abazehe ntibari bwamubone. Twebwe ntitwagire gute kumubona. Mariya yazindutse kare acaramutuma ati genda ugire gute, ubagire gute, ubabwire. Erega bari bafise ubwoba. None bibaza nk'umuntu yoza akubita ikofu mubwiriza ngaha, bibaza ngaha yicaye ngaha duhundagaye twamaze kuja hariya, hari uwosokoroka twe twokwiruka. Twagwa ngo muraba ivyabaye hariya, baguma babaza ati tubarize, tiyavuze ko azozuka. Kuko nigihe bahejeje kubivuga Petero abyumvise, Petero mugabo naho yarashaje ndamwemera. Mariya naho yagize yarungurutse ntiyinjiyeyo, mugabo Petero muri aba bagabo ababona ashitse acayitamwe aringira ati twe, ntiyumvira ko asanga umuntu amwicirayo, ntiyumvira iki, acara basanga byabihuza ati nukuri yazutse, aciza kugira abagenzi ati yagiye si yari. Aha rero yarabasanze aho bagize gute, aho binyegeje bicaye bajunje babuze ico bakora. Aca arababwira ngo amahoro agire gute, abe muri mwebwe. Icompa amahoro akaba muri wewe, ukumva mu mutima wawe ufise amahoro. Abantu benshi banezewe ngo Yesu yarapfuye arazuka, ngo Pasika ngo nukujabuka, kurengana, guhinduka kuba bashasha, ibya kera bigahera tugatangura bisha. Ariko Pasika isobanura ko umuntu abajabutse. Yesu nashimwe. Hari ibintu ushobora kujabuka vy'amageragezwa biri ngaho utabona, ariko ukabijabuka Imana ikabikujabutsa utavyutse. Bibiliya ivuga ngo arabashikira arababwira ati amahoro, nabo baca nta numwe yigeze amwishura ngo amahoro. Hariho Bibiliya ivuga ngo barishuye amahoro. Bibiliya ivuga ngo bace bagira gute, bace bategwa n'ubwoba, imitima yabigira gute, irahagarara. Iyo umuntu avuze ati uramahoro, hamwe hari ibintu bibiri, haba uba ugororotse umeze neza, canke hari ibintu bitagira gute, bitagenda neza. Uca wiraba muri wewe rero ikitagenda neza ugira gute, ukagisohora ukinyita kimeze gute, ikigenda neza. Yesu aduhezagire. Namahoro, muramahoro. Yesu acarababaza ati none kubera iki mufise ubwoba? Umuntu w'Imana iyo akosheje, kuko Bibiliya ivuga ngo umunyabwoba utagororotse n'ikinyabwoba nikizokwinjira mu bwami bw'iki, mu bwami bw'iki bw'Imana. Umunyabwoba ntazojayo. Wewe wojayo gute? Ntushobora kuvuga ko Yesu yazutse imbere y'abantu, ntushobora kubashingira intahe ko yazutse, kuko ingeso zawe ari mbi. Byasaba kuhinduka, agaca gutuma ukagenda gushinga intahe ko Yesu yagize gute, yazutse. Kuko yababwiye ati genda ubwire bene data ko atari hano yazutse, nturonderere mu muzima mu bapfuye, ariko ugenda ubabwire ko ari muzima. Yesu nashimwe. Haguruka nawe ugenda ubwira abandi ubutumwa bwiza. Si twebwe twenyene ngaha, twabonye aba bantu bavuganye na Yesu, abantu babiri bavuganye na Yesu, twababonye suko bari mu ntumwa, ariko barabigishwa ba Yesu Kristo. Yesu nashimwe cyane. Muzoba bigishwa banje nimwakora ibyo gira gute, ibyo ngo bagera byose, niko Yesu yavuze. Yesu nashimwe. Muzoba bigishwa ba Yesu nimwakora ibyo agomba, mugahinduka mukaba abana b'Imana. Hanyuma Yesu kuri uyu murongo wa 41
Bibiliya yatubwiye ngo amaze kubereka ibiganza n'impuvu z'imambo akanyamuneza kagira gute karabasya baranezerwa ati umwami yazutse yavuye mu bapfuye. Bibiliya itubwira ngo hahirwa uwizera ataragira gute atarabona. Ukizera ko ibyaha byawe wagize gute wabihariwe, Yesu nashimwe, ugahinduka cika umwana w'Imana. Aha munsi Bibiliya yatubwiye yuko agejeje aho kugira ngo bamenye ko ari we, acara babaza ati hari utwo kurya mufise? Nawe baca mubwira yuko ngo baca bamuha ikimanyu cifigize gute. Babagabo naho bari binyegeje bari bafise ibyo ariko bararirayo. Je nagira ngo binyegeje bafise ubwoba banyegeye bari mu masengesho bapfunze bari mu masengesho y'amapfungo wapi. Bariko barahekenya gafi. Kandi burya ifi yokeje iraryoha. Uzupima urabe agafi kabisi bagataze neza bakakotsa neza karabujana kweri. Hanyuma Bibiliya aha nundi mugwi ugira kangahe ugira gatatu ni Yesu n'abigishwa biwe 11. Yesu aca bakorokeramwo baca ba 12 aca babwira ati amahoro nawe muri mwebwe. Hanyuma Bibiliya yavuze ngo baca mu ikimanyu cifi aca kijya batabona akirya babona baca baremera tuwo twizeye n'uwukuri kandi niwe yazutse by'ukuri. Yesu nashimwe kuko umuzimu nturya. Icompa ukazosangira nawe kuri ya meza mu bwami bw'ijuru. Amina. Icompa tukazosangira nawe. Sinovuga ko bamusigarije. Nta muto asigariza mukuru. Siko none. Naho yoshika mwamaze kububega. Ashitse menga ni wabutanguye. Siko. Ico cari kimenyetso yuko kwera avuze ati ngiye kwa data kandi ntunkoreko ntarashika kwa data. Cari kimenyetso cerekana yuko niyagaruka tuzosangira nawe. Mugabo sizi ko tuzosangira ifi. Urumva abagabo basangiye ifi, wewe uzosangira nawe iki? Wifuza gusangira nawe iki mu bwami bw'ijuru? Wifuza iki? Yesu yarazutse ni muzima. Genda ubwira abo mu nzu yawe ko Yesu yazutse ariho. Genda ubwira abajya musangira ibidandazo ko Yesu yazutse ariho ari muzima. Genda ubwira abajya mukorana mu kazi ko Yesu yazutse ari muzima. Ubashingira intahe ubembeze ko Yesu yazutse. Yesu nahabwa icubahiro. Uhere mu nzi wawe. Yatumye Maria Magdalena ati genda ubabwire ko ndiho ndi muzima. Yesu nashimwe. Urabwira abantu ko Yesu yapfuye akazuka. Erega turiko turagenda mu nzira biraboneka. Bibiliya yatweretse abagabo babiri bariko barayaga ibyabaye ku musaraba, ibyabaye Golgotha, ibyabaye muri rirya joro, icyatumye bikoreka bijya byose bikoreka. Dusome mu gitabo cy'Abaroma 10 ku murongo wa 38 kugeza 43. Turaye kaze mwarimu Placide dasome. Abaroma 10:38 ku murongo wa kugeza 43. Abaroma ibyakozwe n'intumwa mpore murantunga ibyakozwe n'intumwa 10
38 kugeza 43 murantunga ibyakozwe n'intumwa. Dusome igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice c'10 dusoma umurongo wa 38 kugeza 38 ndasoma mu izina rya Yesu Kristo. Rivuga ibya Yesu Munyanazareti, ingene Imana yamusutse ko mpwemu yera n'ubushobozi, akagendagirira abantu neza, agakiza abo bose wamurwaniza twaza amanyama, kuko Imana yari kumwe nawe. Natwe turi vyabona byo gushingira intahe ibyo yakoze byose mu gihugu c'abayuda bo ni Yerusalemu. Umwe bishe babumanitse ku giti, uyo Imana iramuzura ku munsi ugira gatatu, imuha guserurwa ahibonekeza, si imbere y'abantu bose ariko imbere y'ivyabona vyatoranijwe n'Imana ivyo bitarabaho. Ni twebwe abasangira nawe turya kandi tunywa amaze kuzuka mu bapfuye, atugera kumenyesha abantu no gushinga intahe ko ari we Imana yashinze kuba umucamateka w'abariho n'abapfuye. Abavugishwa n'Imana bose bamushingiye intahe bavuga yuko umwizera wese azoharirwa ibyaha ku bw'izina ryiwe. Amen. Amen. Nayo majambo y'Imana bayumvise mwese Imana ibahezagire. Ninde yumva shaka kwa mu byabona bitazwi n'abantu? Ijambo ry'Imana rimushinga intahe rivuga ngo azoharirwa ibyaha byi. Niwe aharira abantu ibyaha byabo akabahindura bera, bagaca bamushingira intahe ko yapfuye akazuka. Uwumva ko adashobora gushingira intahe Kristo turamuhaye kazi. Uwumva yo kwihana ibyaha agaharirwa ibyaha byiwe turamuhaye kazi.